Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Нобэ ди уэршэрэгъущ филологие щӏэныгъэхэм я доктор Бищӏо Борис. Борис, фӏэхъус узох, ди гуапэщ нобэ дызэрызэхуэзар. Нобэ дыщӏызэхуэза тхылъри мис мы тхылъращ, Адыгэбзэм и псалъэгъэнахуэ зэреджэр, минитӏрэ пщыкӏутху гъэм къыдэкӏауэ щыта. Борис, мы тхылъым сыт хуэдэ щӏэныгъэ ит, ди цӏыхухэр мис мы тхылъым и фӏыгъэкӏэ сыт хуэдэ щӏэныгъэкӏэ бгъэнщӏрэ? Иджы мы тхылъыр къыдэкӏын хуей щӏэхъуари абы деж къыщезгъэжьэнщи щэ, минитӏрэ пщӏы гъэхэм ирихьэлӏэу модернизацэ жаӏэри мы еджапӏэм япэ классым щегъэжьауэ епщыкӏузанэм щитӏыкӏыжу зэреджэ тхылъхэр щӏэрыщӏэу тхыжын хуейуэ мис апхуэдэ программэ зыхалъхьэри абы елэжьын щӏадзауэ щытат. Модернизацэм къыщӏежьари абы и щхьэусыгъуэр си гугъэмкӏэ гурыӏуэгъуэщ. Гъащӏэм зихъуэжат, къэралым и псэукӏэм зихъуэжат. Гъащӏэм зэрызихъуэжам теухуауэ тхылъхэм ярыт тхыгъэхэри нэгъуэщӏ щӏын хуейуэ, и бгъэдыхьэкӏэри нэгъуэщӏ хъуауэ. Мис абыхэм къыхэкӏыу ар ӏэмалыншэу абы щыгъуэ кърахьэжьа ӏуэхути, иджы еджапӏэм зэреджэ тхылъ, еджалъэ жаӏи зыгуэрхэми жаӏэ, ауэдэу уеджэ хъуну къыщӏэкӏынт. Еджапӏэм а еджалъэ тхылъхэмкӏэ зэфӏэкӏыркъым ӏуэхур. А еджалъэхэм нэмыщӏкӏэ дэӏэпыкъуэгъуу нэгъуэщӏ гуэрхэри имыгъусэу хъуркъым. Мис апхуэдэу щӏэгъэкъуэну мис а еджалъэхэм яӏэн хуейхэм ящыщщ псалъалъэхэрикӏ. Аращи, мис а программэм сэ сэращ къызыбгъэдэкӏар абыкӏэ жэрдэмыр, мыпхуэдэу мы программэр щызэхалъхьэкӏэ, мыбы теухуауэ мылъку къыщаутӏыпщкӏэ, мыхуэдэ тхылъи хуейщ еджапӏэхэри, мыри абы хэвгъыхьэ жысӏэри, апхуэдэу хагъэхьэщ абыми, нтӏэ, уэращ къыхэзылъхьари, уэ елэжьыж жари, сэ си пщэ къихуэжщ абыми, апхуэдэу Мы тхылъым селэжьри, мы иужькӏэ мис мыпхуэдэу минитӏрэ пщыкӏутху гъэм къыдэкӏащ. Щызгъэхьэзыра дыдэми хуэзэу къыдэкӏакъым, зы илъэс илъэситӏ гувэжауэ сытми, минитӏрэ пщыкӏутху гъэм дунейм къытехьар. ӏуащхьэмахуэ тхылъ тедзапӏэра си гугъэщ. ӏуащхьэмахуэ тхылъ тедзапӏэм, нтӏэ, абы псори мы еджапӏэхэр Зэреджэ тхылъхэр адыгэбзэмкӏи балъкъэрыбзэмкӏи, ахэр псори мис а ӏуащхьэмахуэ тхылъ тедзапӏэм я ӏэм щӏокӏ псорикӏ. Аращи, мыри абы я лэжьакӏуэхэр къыддэлажьэу апхуэдэу дгъэхьэзыра. Иджы мыбы итыр жыпӏащи, псалъэм и мыхьэнэр игъэнахуэуращ, езы бзэ а псалъэ зыхэтым и ӏэмалхэмкӏэ. Урысыбзэкӏэ зридзэкӏ мыхъуу, инджылызыбзэкӏэ зридзэкӏ мыхъуу, адыгэ псалъэр адыгэбзэкӏэ къыбгурегъэӏуэж. Аращ мы тхылъым и къалэныр. Иджы урысхэр къапщтэу щытмэ, си гугъэмкӏэ зы тӏощӏрыпщӏ зытхахэри зырызу, итӏанэ ӏуэхум зэрыбгъэдыхьари зэмыщхьу, апхуэдэу мыпхуэдэ псалъалъэ зы тӏощӏрыпщӏ яӏэщ. Урысыбзэ еджэхэм. Дэ, дауи, апхуэдэ тхузэфӏэкӏынукъым, ауэ нэгъуэщӏ мыхъуми, дэри зы диӏэн хуейщ жытӏэри абы тещӏыхьауэ, икӏи пэж дыдэу, мис мы къызэрыдэкӏ лъандэрэ, сэ мызэ-мытӏэу адыгэбзэ езгъаджэ, адыгэ литературэ езгъаджэхэм сэ езы дыдэм къызжаӏэ, мыр сэбэп къытхуохъу жаӏэри, сэ дауи абы сыщыгуфӏыкӏыу къанэркъым. Аращи, мыбы итыну псалъэхэр къыхэхын хуей япэщӏыкӏэ. Бзэм и псалъэ псори мыбы пхуэгъэкӏуэнукъым. Нджэ аращи, нэхъ зыхуэныкъуэ жыпӏэу щытмэ, нэхъ гурыӏуэгъуей хъуауэ, жьы хъуа псалъэ жыдоӏэ. Япэ дыдэу мыбы дгъакӏуэр мис а жьы хъуа псалъэхэрат. Итӏанэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ убгъэдыхьэмэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ я псэлъэкӏэхэр зыщхьэщокӏ, диалект жаӏэ, абы щхьэкӏэ псэлъэкӏэ жаӏэ. Мис абыхэм мыдрей литературэбзэм хэмыту псалъэ зыкъом къыщагъэсэбэпу апхуэдэу ухуозэ. Ар а диалектым иримыпсалъэхэм дежкӏэ гурыӏуэгъуэ хъуркъым. Аращи, ахэри мыбы гъэкӏуэн хуейщ, литературэбзэкӏэ абы и мыхьэнэр къыгуригъаӏуэу. Мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ сыбгъэдыхьаура. Аращи, мыбы языныкъуэхэм дей мыпхуэдэ псалъэхэр имыхуарэ, мыпхуэдэ псалъэ щхьэ имытрэ жаӏэри, зыгуэрхэм жаӏэри, сэ иджыпсту мис а мис апхуэдэ ӏуэхум щхьэкӏэ жэуап ест хуэдэу жысӏэуращ ар. Псоми декӏи мыгугъуу щытмэ, а псалъэр псоми декӏи зыхэщӏыкӏыгъуэу щытмэ, ар мыбы имытхэкӏи абы зыри абы щхьэкӏэ зэран хъунукъым. Псалъэм папщӏэ, сэ, уэ, дэ, фэ жыхуэтӏэр си гугъэмкӏэ ар псалъалъэм имытхэми, ар зиӏисыр ящӏэ. Мыдэкӏэ, мыдэкӏэ фӏыцӏэ, хужь жыхуэтӏэри аитӏур зэхагъэкӏыфу къыщӏэкӏынщ, ауэ плъыфэ нэгъуэщӏ нэхъ гугъухэм укӏуа иужькӏэ ахэри куэдым ящӏэркъыми, мис апхуэдэ плъыфэхэри мыбы итщ апхуэдэу. Адэкӏэ, псэущхьэхэм, къуалэбзухэм, мыдэкӏэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэм, мис апхуэдэхэм къэкӏыгъэхэм, Мис абыхэм я цӏэхэр. Абыхэм щыщуи иджыпсту еджапӏэм щеджэхэм уеупщӏын щӏэбдзэу щытмэ, кӏуэ нэхъ и нэхъыфӏ дыдэу абы щыгъуазэм зыбгъупщӏ къыбжиӏэнкӏэ хъун. Дэтхэнэ зыхуэдэ ауэдэ лъэныкъуэкӏэ уӏэбэу щытымикӏ. Аращи, ари мыбы убгъуауэ кӏуащ апхуэдэхэрикӏ. Нэхъ еджапӏэм ехьэлӏа хъун щхьэкӏэ, псом япэу япэ классым щегъэжьауэ епщыкӏузанэм щиухыу я тхылъхэр къасщтэри, абы ит тхыгъэхэр псори щӏэспщытыкӏат. Абыхэм сыт хуэдэ хэтынкӏэ хъуну, Сабийхэм декӏэ къегугъуэкӏыну сыту жысӏэри. Абы пэжщ, езы тхылъхэми иныкъуэхэм де псалъэ гурыӏуэгъуей сытхэр мыпхуэдэу и лъабжьэм кърахьэхри къыбгурагъаӏуэ, ауэ дапщэщи сыт хуэдэ псалъэри апхуэдэу къыбгурагъаӏуэркъым. Апхуэдэу лъэныкъуэкӏэ къэнауэ зыкъом щыӏэщ апхуэдэуикӏ. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏи мис а тхылъхэм гурыӏуэгъуей сыт хъумэ, а псори мыбы къыщагъуэтын хуэдэу абыи селӏэлӏащ апхуэдэу. Ауэдиз иджы къызгурыӏуа си гугъэщ, зы упщӏэ сиӏэт нобэ сыкъыщыкӏуэм щыгъуэ. Мыбы сыт хуэдэ псалъэ жыӏэгъуэу уемыплъу щытми, и щӏагъым де къанэ щӏагъуэ щымыӏэу, псалъэ къэс жыӏэгъуэ къэс щхьэкӏэ щапхъэ гуэр е тхакӏуэ гуэрым и роман е ӏуэрыӏуатэм къыхэха зы псалъэ гуэр хэтщи, Уа литературэ сытхэм ущриплъэжым щыгъуэ къыхэпхауэ къыщӏэкӏынщ ауэдиз псалъэр. Нтӏэ, иджы щапхъэр и гъусэмэ нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу, дауи. Дапхуэдэу ар уэ абы и мыхьэнэр къыгурумыгъаӏуэу щытми, ар тхакӏуэ гуэрым е усакӏуэ гуэрым ар къыщигъэсэбэпа щӏыпӏэ гуэр къапщтэрэ ар щапхъэу сабийм къыхуэпхьмэ, дауи, ари сабийм дежкӏэ нэхъ гурыӏуэгъуафӏэ зыщӏ ӏэмалхэм щыщщ. Аращи, псо дыдэми апхуэдэу щапхъэ кӏуакъым, щапхъэ здэмыкӏуаи щыӏэщ, ауэ зэрысхузэфӏэкӏкӏэ щапхъэ зыхуэзгъуэтхэм а щапхъэхэр мыбы къахуэсхьат. Упсэу, Борис. Мыдрейуэ тхылъыр зыхуэгъэзауэ жыхуэпӏэр еджакӏуэрами, еджакӏуэ цӏыкӏухэм щхьэ, егъэджакӏуэхэм щхьэ къыдэвгъэкӏами, мы тхылъыр езыми птхы си гугъэщ мы пэублэ псалъэм де. Мыр нэхъыжьхэм щхьэи, ику ит ныбжькӏэ ику итхэм щхьэи, псом щхьэи тха тхылъ щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди бзэр нобэ мэкӏуэщӏ, абы ар псоми дощӏэр, кӏуэщӏыхукӏэ псалъэ куэд хохури, мы тхылъым ауэдэ псалъэ псалъэ жыӏэгъуэ куэд щыхъума хъуащ. Иджы ауэдиз псалъэр жыӏэгъуэр зэхуэпхьэсын щхьэкӏэ, Борис, дауикӏ аудизрэ ущылажьэкӏи уэри зыгуэр урихьэлӏэ хъунщ, бзэм щыщ материал жытӏэн. е цӏыхум жаӏэу къапсэлъу. Абы къыщынэмыщӏауэ, уэ зэхуэпхьэса хъуми, нэгъуэщӏхэм зэхуахьэсыжа жыӏэгъуэми, псалъэми, тхылъхэм къипхауэ щытми, сыт мы тхылъыр щызэхэбгъэувэм щыгъуэ тегъэщӏапӏэу пщӏар, Борис? Сыт хуэдэ тхылъ, материал? Мыбы, нтӏэ, мыр япэ псалъалъэкъым, дэ псалъалъэ зыкъом диӏэщ. зэмылӏэужьыгъуэу. Ауэ толковэ жыхуаӏэм хуэдэу мыр япэ си гугъэр. Толковэу хьэуэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ бгъу гъэм мис а псалъалъэшхуэр. Щӏыхур. Нтӏэ, а щӏыхур, ари ди институтым игъэхьэзырауэ къыдэдгъэкӏа. Дауикӏ, ар тегъэщӏапӏэ нэхъыщхьэ схуэхъуат. Ар, абы, абы, дауикӏ, абы упщӏэ хэлъкъым, абы теухуауэ. Ауэ иджы жыӏэгъуэ жыпӏащ, иджы жыӏэгъуэр Дэ сэ ар къызэрызгурыӏуэр, псалъэм папщӏэ, абы уэ къибгъэкӏыр фразеологизм. Нтӏэ, мис аращ хуэдэр. Иджы абы дэ ди щӏэныгъэлӏхэм ящыщ зы Гъукӏэмыхъу Абубэчыр мыгъуэм щэ, абы псалъафэ жиӏэу щытащ абы щыгъуэ. Ар сэри хуабжьу сигу ирихьт сэ абы фӏищар фразеологием. Иджы сэрикӏ ӏэмал зэриӏэкӏэ псалъафэ жызоӏэри. Къыдызощтэ, сэри нобэ къыщыщӏэдзауэ псалъафэ жызоӏэ. Къызогъэсэбэп. Пэж дыдэу и мыхьэнэкӏи а псалъафэр абы хуокӏуэ, а фразеологизм. Ар Куэдрэ къытрагъэзэжурэ къагъэсэбэпу, щӏагъыбзэ тӏэкӏуи щӏэлъу, щӏэщыгъуэ гуэри хэлъу псалъэ зэрыӏыгъэ гуп а ди бзэм хэтхэращи, ар нетӏэ къыщезбжэкӏым мыбы згъэкӏуахьэ жыхуэсӏэм абы и гугъу сщӏаӏым, ар уэ сигу къэбгъэкӏыжар хъарзыну, мыбы мис апхуэдэу нэхъыбэ зэрызгъэкӏуэнум яужь сита. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, а бзэр зэрыкӏуэщӏыр пэжщ, Иджырей щӏэблэм едаӏуи, мис а псалъафэхэр я бзэм нэхъыбэм къыхэхуэххэркъым. А къызыхэхуэми зэзэмызэ зыгуэр къыхэхуэнкӏэ хъуну арат. Иджы а щӏэблэ жыхуэсӏэ школым кӏуэхэм дей абы я гугъу сщӏыхэнкъыми, абыхэм ядэ-янэхэм я бзэми ар си гугъэмкӏэ апхуэдэу къыщагъэсэбэпыжыркъым. Аращи, ядэ-янэм еупщӏми, абы деи къыщащӏэфынукъым ар. Ар къыщащӏэфынур дэ къытхуэнэжыр мис мы тхылъхэм кърахмэ аращ. Ар ди жагъуэ зэрыхъункӏи апхуэдэурэ иджыпсту сабийм нэмыщӏкӏэ мис мыдрей курыт ныбжь зиӏэ жыхуэтӏэм дей дэӏэбэнщи, абыхэми адэ ди дадэ нанэхэм дызрагъэдаӏуэу щыта бзэ дахэр яӏурылъыжкъым. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ ар хэмытым, а жыӏэгъуэ, нтӏэ, псэлъафэ, нтӏэ, мис ар хэмыту щытмэ, бзэр щӏэщыгъуэжкъым, бзэр дахэ хъужкъым. Бзэм и ӏэфӏыр щӏокӏ. Бзэм и ӏэфӏыр щӏокӏ, пэжщ. Аращи, мыбы ипэкӏэ мис апхуэдэ псалъалъэ Фразеологиехэр иту, ари еджапӏэм хуэгъэзауэ къыдэдгъэкӏауэ щыта. Си закъуэ мыхъуу, гъусэ сиӏэу, ӏутӏыж Борис мыгъуэр, итӏанэ Бэрбэч Беслъэн дэ щы дызэгъусэу, мис апхуэдэ псалъалъэ минищым нэс мис апхуэдэу. Абыи я мыхьэнэр мис апхуэдэу адыгэбзэкӏэ къыгуригъаӏуэу, ари зридзэкӏыураӏым. Апхуэдэу къыдэдгъэкӏауэ щытати, ари къэсщтэжщ абыми, мис абыи Куэд ӏэщӏыб сымыщӏу сэ абы итыр мыбы зэрызгъэкӏуэным яужь ситат. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар зи гугъу сщӏы псалъалъэр къызэрыдэкӏрэ зыкъом щӏащи, ар иджыпсту куэдым я къалъыхъуэкӏи ягъуэтыжынутэкъыми, ари мыбы гъусэ яхуэщӏмэ, ари тэмэму къэслъытэри, мис апхуэдэуи минитӏым щӏигъу мыбы апхуэдэу кӏуат. Псэлъафэу. Псэлъафэу. Езы псалъэхэм нэмыщӏкӏэ. Мы тхылъхэм, мы тхылъхэм Борис, сэ тӏэкӏу си щӏэныгъэр хуримыкъунри хэлъщ. Мис модэ псалъэгъэнахуэ, толковый словарь жыхуаӏэу щызэхагъэувэм и дей, сэ нэхъ сызрихьэлӏар е псалъэхэр щхьэху, е псэлъафэхэр щхьэхуу зэхэгъэувауэ. Мыбы псалъэри псэлъафэри зэкӏэлъыкӏуэу алфавиткӏэ ауэдэу зэхэгъэувауэ щытщ. Ар зы гупсысэ гуэрым къыхэкӏыу е уэ уи зы бгъэдыхьэкӏэ гуэру щытура, хьэмэ мыр дуней псом къыщекӏуэкӏыу зы хабзэ, Борис? Дуней псом щекӏуэкӏыу жысӏэнкъым, ауэ мыр тӏэкӏу сщӏэкъым, сэ апхуэдэу хуэмыкӏуэми сщӏэкъым, ауэ ди тхьэмыщкӏагъэм зыкъомкӏэ къыхэкӏыу къыщӏэкӏыну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис а урысыбзэм абы дапхуэдиз хуейми къызэрыдагъэкӏыфым хуэдэу, дэри мис ахэр зырызу къыдэдгъэкӏыну апхуэдэ ӏэмал диӏэкъым. Арати, мис ара сэ си гупсысэр зыхуэкӏуэу мыбы аитӏу гъусэ щӏызыхуэсщӏар. Мы зы тхылъым мори мыдрейри къыщагъуэтмэ, хъарзынэщ апхуэдэу жысӏэри. Фи щӏэныгъэм мыбы елэжьахэм шэч тетхьуракъым, ауэ модиз жыӏэгъуэм, псалъэм псори зыщӏэ зыри щыӏэкъым дунеишхуэм. Адыгэбзэри Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ бзэ къулейщ, псалъэ куэд хэтщ, псалъафэ куэд хэтщ. Псалъэ гуэрхэм, псалъафэ гуэрхэм я купщӏэм шэч къытефхьэу, тӏэкӏу фыгуитӏщхьитӏу е фыгуитӏщхьитӏ мыхъуу зы псалъафэм щхьэ жылэм, цӏыхум еплъыкӏэ зыбжанэ яӏэу, ауэдэу тӏэкӏу гугъу фезыгъэхьа псалъэ, псалъафэ къыхэхуа мыбы, Борис. А гугъуехьым дэ нэхъыбэу дыщыхэтар мис а бгъущӏрэ бгъу гъэм къыдэкӏа псалъалъэм дыщелэжьым щыгъуэ. Зыкъым икӏи тӏукъым, пщӏы бжыгъэ мэхъу, щэ бжыгъэ хъункӏи хъун, мис апхуэдэу зым уеупщӏмэ зыгуэру къыбжиӏэу, нэгъуэщӏым уеупщӏмэ нэгъуэщӏу къыбжиӏэу, укъызытеувыӏэнур къыпхуэмыщӏэу. Аращи, зэмыщхьурэ къагурыӏуэу, зэмыщхьурэ уэри къыбгурагъаӏуэу, мис апхуэдэ куэд дрихьэлӏа. Арати, иджы ахуэдэм де цӏыхуитӏыр зэтемыхуамэ, ещанэри къыболъыхъуэри, а ещанэм жиӏар аитӏум язым техуамэ, а нэхъыбэм ейр богъакӏуэ. Ара ар зы бгъэдыхьэкӏэ. Апхуэдэуи пхузэхэмыхуу щытмэ, итӏанэ мис а псалъалъэр зэхэзылъхьэм щэ езым гуэныхьыр езым и щхьэм трелъхьэжри, абы ящыщ къыхехри, езым нэхъ хуигъэфащэр етх. Ар нэгъуэщӏ ӏэмал щыщымыӏэжым деж, абы ухуэмыкӏуэмэ нэхъыфӏ сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы цӏыхум тещӏыхьауэ щытмэ, абы а субъективизм жыхуиӏэр къыхыхьэнкӏэ хъуну, ущигъэуэнкӏэ хъуну. Аращи, мы щапхъэхэри дэ художественнэ литературэр апхуэдэу зыхэттхыкӏыу псалъэуха зырызу, ахэр къыщӏэдгъэсэбэпыр а субъективизм хэмытын щхьэкӏэщ. А тхакӏуэм итхауэ а тхылъым ихуар, мис ар нэхъ пэжым тетщ, а цӏыху закъуэм езыр зэрегупсысым нэхърэ. Ара мис абы щапхъэхэри гъусэн щӏыхуейр. Мы псалъэгъэнахуэм, тхылъым нобэ ипэкӏэ фтхауэ щымыту, Борис, зыщӏыпӏэхэм зыгуэрым зэхуамыхьэсыжауэ, ауэ фи благъэ, гъунэгъу, ӏыхьлыхэм фащыхэту ахэр щыуэршэркӏэ. Мыр зыщӏыпӏи итхауэ слъэгъуакъым, мыр тхыжын хуейт жыпӏэу мис ауэдэу ди нобэм иджыри урихьэлӏэрэ Борис зыгуэр пщӏэ зыхуэщӏыпхъэу жыӏэгъуэ псэлъафэ? Срохьэлӏэ итӏанэ цӏыхухэми щэ, сэ си щӏэныгъэр сызэлэжьыр зыщӏэхэм щэ, апхуэдэури къыщӏыхьури къызжаӏэ, телефонкӏэ къэпсалъэуи къызжаӏэ, апхуэдэ зыри блэзмыгъэкӏыу зыхузохьэс иджыпсту зыгуэркӏэ, а псалъалъэхэр къыщыдэкӏыжкӏэ дгъэкӏуэнщ жызоӏэри. Иджы абы теухуауэ мис иджы хьэзыр хъупауэ-щэ, мы гъэм къыдэмыкӏми етӏанэгъэ къыдэкӏыну урыс-адыгэ псалъалъэ ин жыдоӏэри, ар ауэдэу нэблэгъауэ диӏэщ иджыпстуи. Иджы абы ар къызэрызгъэсэбэпыр бжесӏэн. Япэм, псалъэм папщӏэ, япэм къыдэкӏа псалъалъэхэм, урысыбзэр адыгэбзэкӏэ зэзыдзэкӏ псалъалъэхэм, Адыгэбзэм кърамыгъэзагъэу-щэ, а урыс псалъэ дыдэмкӏэ зрадзэкӏыжауэ, ар бзэм къыхагъэхьауэ, ауэ иужькӏэ мыбы мыпхуэдэ цӏэ иӏэщ адыгэбзэкӏэ жаӏэри апхуэдэ гуэр къыкъуэкӏыжауэ. Мис апхуэдэхэм дей иджы а псалъалъэ къыдэдгъэкӏыну жыхуэсӏэм мис апхуэдэу псалъэ куэд Ар ипэ итахэм зримыдзэкӏауэ иджы адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ кӏуэнущ куэд. Ар фӏы дыдэщ. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏэ мис ахэр мыпхуэдэ псалъэгъэнахуэ къыщыдэкӏыжкӏи, дауи, ӏэмал имыӏэу блэдмыгъэкӏыу абы хыхьэну. Тӏэкӏу мы псалъэгъэнахуэм щымыщми, куэд щӏауэ си щхьэкӏэ сэри сыщӏэупщӏу, цӏыхухэри щӏэупщӏу срохьэлӏэ, Борис. Мис мы ди псалъалъэ, урыс-адыгэ, адыгэ-урыс псалъалъэхэра зи гугъу сщӏыр. Куэду урохьэлӏэ, псалъэм папщӏэ, К жыхуиӏэ хьэрфым нэсу щытмэ, космос тире космос, космонавт тире космонавт. Мис ауэдэ псалъэхэр Советский Союзым щыгъуэ гурыӏуэгъуэщ ахэр щӏыхыхьэн хуей хъуар. Советский Союз псом щыӏэ лъэпкъыу хъуар аращ зэрыщытар. Зы махуэ Савва Кулешов жиӏэу щӏэныгъэлӏ къэкӏуам жиӏар Мордовием жи я псалъалъэм урохьэлӏэ жи, хьэрф щхьэхуэхэм жи, Я бзэм щымыщ псалъэ защӏэ зэхэгъэувауэ, жи. Ауэ хьэрф псохэр, жи. Мис мы ди литературэми нобэ мис ди псалъалъэхэми ауэдэ псалъэхэр хэдгъэкӏын хуейуэ е хэдгъэкӏын хуэмейуэ дауэ уеплърэ, Борис, уэ? Иджы хэгъэкӏын хуей, хэгъэкӏын хуэмейр, мис а космос жыхуэпӏэми си гугъэмкӏэ абыи Космосу зэдмыдзэкӏыу иджы иджыпсту дыдэ сыщыуэнкӏэ хъун бжесӏэмэ, адыгэ псалъэ е нэгъуэщӏ нэгъуэщӏыбзэ гуэрым къыхэкӏа псалъи хъункӏэ хъуну ар ди бзэ дыдэу щымыту псалъэм папщӏэ е тыркубзу е нэгъуэщӏу, ауэ апхуэдэ гуэркӏэрэ ари зэдзэкӏауэ къикӏуэнущ абы, ауэ ар уэ щапхъэ къэпхьам тещӏыхьауэ жысӏэурэ апхуэдэ апхуэдэр куэд мэхъу. Иджы щхьэ вгъакӏуэрэ жаӏэу апхуэдэу къыдэхъурджауи щыӏэ. Космосыр космосу птхыжынумэ, сыт ар щӏибгъэхьэн хуейр, ар зумыдзэкӏмэ, жаӏэри. Абы иджы плъагъурэ, зыгуэркӏэ лъэныкъуабэ умыщӏу ӏуэхум бгъэдыхьэн хуей. Хыумыгъэхьэххэуи апхуэдэу мыр хамэбзэ жыпӏэу апхуэдэуи хъунукъым, ауэ ари егъэлеяуэ уи лъэпкъ псалъалъэми щӏыхэбгъэхьэн щыӏэкъым, ущыхуеи ущыхуэмеи. Аращи, мис а и кур, мис а и кур пхуэӏыгъыу щытмэ, лъэныкъуабэ мобыкӏи умыщӏу, мыбыкӏи умыщӏу, и кур пхуэӏыгъмэ фӏы дыдэ. Ауэ ар дапщэщи къохъулӏэ ӏуэхукъым. Иджы цӏыху къэсыхункӏи псалъалъэ зэхэзылъхьэр ар зыкъым, тӏукъым, куэд мэхъу, иджы абы я бгъэдыхьэкӏэри абы теухуауэ зэтемыхуэнкӏи хъунущ. А фи псалъалъэшхуэми цӏыху куэд елэжьауэ мыщ а къыдэкӏыну жыхуэпӏэр. Псалъалъэшхуэр, дауикӏ, ар илъэс плӏыщӏкӏэ къащтэм ягъэтӏылъыжурэ зэлэжьа псалъалъэщ ар. Ар, псалъэм папщӏэ, елэжьын щыщӏадзауэ абы и пэм ит псалъэпэм жыхуиӏэ гъэм сэ иджыри сыкъалъхуатэкъым. Ауэ сэ нэзгъэсу къыдэзгъэкӏыжын хуей хъуат, си ныбжьыр хъарзынэуи ирикъуауэ. Аращи, абы щхьэусыгъуэ куэди иӏэщ, ауэ Кӏыхьлӏыхь ӏей хъуауэ апхуэдэу къекӏуэкӏа, итӏанэ а къыщрагъэжьам щыгъуэ абы елэжьын ар зи ӏэщӏагъэ цӏыху дэ ди лъэпкъым апхуэдэу яхэттэкъым куэди, а ӏуэхум темыщӏыхьауэ нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ зиӏэ гуэрхэри кърашалӏэри, абыхэми зы хьэрф гуэрхэр иратщ абыми, абыхэми зыхрагъэлъхьати, мис ахэр Иджы, дауикӏ, нэхъ дыщелэжьыжым щыгъуэ щӏэрыщӏэу ттхыжауэ жыпӏэ хъуну. Аращи, плъагъурэ, Псалъалъэ зэхэлъхьэныр ар зэхэзымылъхьам дежкӏэ сыт абы хэлъыр? Бзэр пщӏэуэ щытмэ жиӏэнкӏэ хъунщ, ауэ абы уетӏысылӏэу ар ӏуэху пщӏа иужькӏэ, дауи, абы къиин куэд къызыхэкӏ ӏуэхущ псалъалъэр. Итӏанэ, ди жагъуэ зэрыхъущи, псалъалъэм елэжьхэм абы фӏы гуэр итмэ, ар апхуэдэу щытын хуейщ жари, абы и гугъу ящӏыркъым, ауэ зыгуэр ягу иримыхьу къагъуэтамэ, ар утыкум укъраукӏэнурэ дунейм тетыр къыпхужаӏэну. Аращи, фӏыщӏэшхуи пымылъу, фэжагъуэ нэхъыбэу апхуэдэ ӏуэхущ, ауэ. Ар цӏыхум я хьэлу къысщохъу. Сыт мыхъуауэ щытми, ауэдэ зыгуэр къохъу. Зыхудогъэшэч. Тхылъым и зэхэгъэувэкӏэ хъуам зэрызэхэт пкъыгъуэхэм куэдрэ дытепсэлъыхьа. Иджы езы тхылъым и купщӏэм дыӏэбу щытмэ, сынолъэӏуну сыхуейт мис мы къызэгуэтхынщи жыжьэ дымыӏэбу а хьэрфымкӏэ къыщӏэдзэнщи, псалъэ, псалъафэ зыбгъупщӏ. Моуэ сыкъеджэрэ нэхъ гъэщӏэгъуэну къысщыхъухэм сыкъеджэнщи, кхъа, ди къыдэплъхэр щыгъуазэ хъун хуэдэу. Зыгуэр, псоми зыгуэрым ящӏэн хэлъщ, ауэ зымыщӏэ куэди къахэкӏыну къысщохъури, тӏэкӏу я щӏэныгъэр хэдгъэхъуэн къыдэплъхэм. Мис псалъэм папщӏэ, абгъуауэ, акӏэ жыӏэ псалъафэ гуэр абгъуауэ хъун жери къокӏуэр. Сабийм пкъы къыщӏэувэн зиужьын жи абгъуауэ хъуным щхьэкӏэ. Аращ абы хэлъыр сабий цӏынэ дыдэу зыпкърылэлу щымыту, щымыту. Тӏэкӏу къипщэпщыхь хъуа иужькӏэ, тӏэкӏу. Нтӏэ, тӏэкӏу моуэ зыгуэрхэр къыпхуэгъэӏэкӏуэлъакӏуэу, ӏэкӏэ зыгуэр къищтэфым, сэ сщӏэрэ, лъакъуэкӏэ теувэну яужь иту, мис апхуэдэу щыхъухэм деж а абгъуауэр. Сыт нобэрей куэдым жаӏэу зэхэсхкъым сэ мы псалъэр. Жаӏэркъым, жаӏэжыркъым, нтӏэ. Псалъэм папщӏэ мис мыр куэд щӏауэ зэхэсхакъым. Мыкӏэ абгъуэрынэ жи. Ари. Абгъуэрынэри, нтӏэ, иджы ари иджыпсту сщӏэркъым сэ иджыпсту ауэдэ джэд зыгъэхъухэм иджыри ящӏэ хъунщ ар, ауэ абгъуэрынэр Джэдым къикӏэцӏам щыщ джэдыкӏэ къранэу щытащ абгъуэм. Къыщӏранэр дяпэкӏэ кӏэцӏын хъумэ, абы кӏуэуэ абдеж щыкӏэцӏын щхьэкӏэ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ щымыхьэулейуэ. Джэд къэс тӏысыпӏэ яӏэжу. Нтӏэ. Мыкӏэ абы абгъуэрынэ псалъэм, мис къапщтэми гурыӏуэгъуэ мэхъу. Абгъуэрынэ жыпӏа нэужькӏэ, абгъуэрынэ псалъэр зыхэт жыӏэгъуэр къэпхьу щытмэ, екӏу мэхъу мыдейм дей. Абгъуэрынэри къихыжын жи. Абгъуэрынэ къихыжын жиӏэмэ, абы фӏы хэлъкъым, ар тхьэмыщкӏагъэ сыт ауэдэм дей щыжаӏэри, абдейкӏэ мыпхуэдэу къринари, ар кърихыу ишхыжын хъууэ щытмэ, и ӏуэхур мыщӏагъуэу ара. Зыри иӏэжыххэкъым. Арат, да, мис апхуэдэу хъууэ ара. Агуэ жи. Агуэр, Агуэр. Нтӏэ, мес мо Шортэн Аскэрбий деж а сэ япэу агуэ жыхуиӏэр-тӏэ, Сыщрихьэлӏа бгырыс романхэм-щэ, мис абы, нтӏэ, Нэгумэ Шорэ и образри хэтщ итӏанэ, нтӏэ, абы. Мис абыхэм жаӏэу ауэдэу абдей сэ а псалъэм сыщрихьэлӏа. Пэжым ухуеймэ, сэри сщӏэтэкъым абы къикӏыр. Иджыпстуи нэгъуэщӏхэм къызгурагъэӏуауэращ армыхъуа, дэ ди бзэм апхуэдэу хэтакъым ар. Аращи, иджы ар Аскэрбий бгырысхьэри еджапӏэм щаджым хэтщ. программэм. Аращи, а агуэр абы къыгурумыгъаӏуэ хъунукъым. Аращ ар абы щӏэзгъэкӏуар. Нтӏэ, ауэ жиӏэура? Нтӏэ. Жыӏэкӏэ жьы хъуа жыӏэкӏэура? Нтӏэ, мыри зы жылэ гуэрым е зы лӏакъуэ гуэрым я жыӏэкӏэу щытауэра къыщӏэкӏынщ мы Иджы, агуэр. плъагъурэ, зэрыхуагъэфащэмкӏэ, мыр псоми жаӏэу щытакъым, пэж дыдэу мис а Балъкъ лъэныкъуэкӏэ. Дэ ди лъэныкъуэкӏэ. Нтӏэ, Балъкъ лъэныкъуэкӏэ нэхъ щыӏауэ, итӏанэ Шорэ езыр къызыхэкӏамкӏэ уплъу щытмэ, абазэ иджы, абазэхэр нэхъыбэу Къэбэрдейм къыщыхэшыпсыхьар мис а фэ фи лъэныкъуэмкӏэщ. Нтӏэ, Дэ ди аращи, лъэныкъуэм и нэхъ иджы абы, нэхъыбэр абазэщ. абы зыкъом ди бзэм къыхалъхьащ иджы абы ауэдэу къыхыхьахэм-щэ, гъэщӏэгъуэнагъ гуэрхэр балъкъ балъкъ псэлъэкӏэ жари иджыпсту Говор жаӏэ урысыбзэ жыпӏэу щытмэ, иджы абы щым и пӏэкӏэ шы жаӏэу, нтӏэ сэ сщӏэрэ. Мис ар анекдот хуэдэу жаӏэ, кабинэм шы ис жаӏэри. Ар, ар иджы къызыхэкӏар а щыр а абазэхэм къахуэмыпсэлъурэ шы жаӏэурэ, мыдрей адыгэ тӏэкӏури абы трашаурэ абдей дэсхьэр. Мыр сытми, мы агуэри абазэ къуэпс гуэр иӏэу къыщӏэкӏынщ Иджыри абы къэпсэлъэкӏэ. абы къахьауэ пӏэрэ жызоӏэ ари. Пщӏэнукъым, абазэхэм я деж щӏэупщӏэн хуейуэ хъун. Хуэбгъэфащэ хъунуращ, ауэ ипэжыпӏэкӏэ абы иджыпсту ар пхузэхэгъэкӏыжынукъым. Псэу. Акӏэ агъэбыгъэ жи, акӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэу занщӏэу агъэбыгъэ хъун жи. Ари мис модрей мыс абгъуауэ хъун жыхуиӏэм тӏэкӏу хуокӏуэ арикӏ, агъэбыгъэ хъунри-тӏэ сабийм нэхъ зыкъыщиужь сытхьэращ мо. Моуэ бгъэдыхьэшхыфу, сэ сщӏэрэ, моуэ зыгуэру реакцэ гуэрхэр зыгуэру къигъэлъагъуэу щыхъум дей агъэбыгъэ щыхъур. Абгъуауэр, абгъуауэ хъуныр ӏэпкълъэпкъкӏэ, Нтӏэ. а агъэбыгъэр щхьэкӏэ, сыткӏэ, Нтӏэ, гупсысэ зэхэщӏыкӏкӏэ. сытым нэхъ тещӏыхьауэ Нтӏэ, щытщ. арауэ къыщӏэкӏынщ. Акӏэ адакъэ анэщӏэ зэхэкӏын жи. Иджы нтӏэ, Сабий ныбжьым. джэджьей къыщришам дей ар адакъэ хъунуми, анэщӏэ хъунуми пхузэхэгъэкӏыркъым. Ауэ тӏэкӏу моуэ къыдэкӏуэтея иужькӏэ я плъыфэкӏэ, я къабзийхьэмкӏэ, я сытхьэмкӏэ-щэ адакъэ нэхъ щхъуэкӏэплъыкӏэ мэхъу, мыдрей анэщӏэхьэр тӏэкӏу нэхъ гъуэбжафэу къонэ. Мис апхуэдэу зэхэбгъэкӏыф щыхъура зи гугъу ищӏыр. Ауэ мыбдейм деж зэрызгурыӏуамкӏэ мыр метафорэ хуэдэу хъужа. Ар Сабий ныбжьым икӏын, балигъыфэ къытеуэн жи. Нтӏэ, иджы ар къыщежьар сэ бжесӏащ, иужькӏэ ар цӏыхум Цӏыхум хуэхьыжа, хуэхьа хъуа, цӏыхум да. хуэхьыжа нэужькӏэ тӏэ мис апхуэдэу мэхъу. Джэд адакъэ ӏуэхум дыкъыхэкӏкъым, акӏэ аргуэру доӏэбгъуэри, адакъэ бгъурыс жи. Мыри тӏэкӏу джэд умыгъэхъужу щытмэ, мыри кӏуэдыжыну Мыбы псалъэу а къыщӏэкӏынщ. джэдкъазым емыхьэлӏауэ мыдрей цӏыхуми хужаӏэ мыр адакъэ бгъурысри. Пэжу. Нтӏэ, апхуэдэу щыжаӏэ щыӏэщи, ну, зэхьэлӏар мыбдежкӏэ адакъэ бгъурысыр анэщӏэра, мыкӏэцӏу, сэбэп мыхъуу, Адакъэм къыдекӏуэкӏыу жиӏэуращи, цӏыхум ехьэлӏауи жаӏэнкӏэ хъунущ апхуэдэу цӏыхубзым теухуауэ. Бжьэм, бжьэ матэм дэс бжьэ напцӏэ бу зэреджэнур, а зыри имыщӏу, мылажьэу, мыпщӏантӏэу дэс бжьэ, Бжьапцӏэ жаӏэ, бжьапцӏэ, нтӏэ, тӏэ. бжьапцӏэ, бжьапцӏэра. Ауэдэ гуэру къыщӏэкӏынщ Нтӏэ, мыри. абы хуэкӏуэ мыхьэнэкӏэ. Адэкӏэ адакъэ лъэджажэ жи аргуэру. Мыри. Адакъэ лъэджажэ цӏыхура нэхъ зыхужаӏэри, нтӏэ, моуэ зигъэбэлыхьу езым апхуэдэу Фэкӏи Къигъэпкӏышхуэ щымыӏэу. Фэшхуи темыту, нтӏэ, зэфӏэкӏышхуи имыӏэу, ауэ зигъэбэлыхьу щытмэ, мис ар хужаӏэ. Адакъэ мазэнэ щӏын, жи. Мыбы ӏуэхум зыри хыумыщӏыкӏыфэ зытегъэуэн жери, ара мыбы дэ иджыпсту зэдгъэнахуэр. Адакъэ мазэнэ щӏын жиӏэу щытмэ, моуэ-тӏэ и нэхьэмкӏэ, и нэкӏухьэмкӏэ, мимикэмкӏэ, сытымкӏэ мыпхуэдэу къыгурымыӏуафэ сыт щищӏыра цӏыхум. Делафэ моуэ. Делафэ зытегъэуэн жыхуиӏэми хуокӏуэ. Делафэ зытегъэуэнми хуокӏуэ. Кӏэ адэжынэ жи, мыр мы тхылъыр щыбгъэхьэзырым щыгъуэ Брат Хьэсин и тхылъыр къэбгъэсэбэпа си гугъэщ, ара? Шэч хэмылъу, Брат Хьэсин дэ ӏейуэ ӏуэхушхуэ къытхуищӏа ди лъэпкъым. А псалъалъэр абы апщыгъуэ зыхимылъхьауэ щытамэ, абы итым и ныкъуэр иджыпсту уежьэкӏэ пхуэгъуэтыжынукъым. Къуалэбзухэм я фӏэщыгъэхэр ара зи гугъу пщӏыр? Нтӏэ, нтӏэ, аращ жыхуэсӏэр. Уежьэкӏэ иджыпсту ущӏэупщӏэкӏи абы и ныкъуэ пхуэгъуэтыжынукъым. Абы и фӏыгъэкӏэ тхылъым ихуэри, ахэр хъума хъуат. Хьэсин иджыпсту мес зы махуэ седэӏуа радиокӏэ къэпсалъэу, абдей къыщыувыӏакъым иджы а къуалэбзухэм мыдрей псэущхьэ псори псэ зыпыту мы щӏым тетыр, цӏыхум нэмыщӏкӏэ адрейхэращ жыхуэсӏэр. Мис а псори къызэщӏикъуэу тхылъышхуэ игъэхьэзырауэ иджыпсту къызэрыдигъэкӏын ахъшэ къелъыхъуэ. Щӏэгъэкъуэн зыгуэр хуэхъуу къыдигъэкӏамэ, ари цӏыху куэдым къагъэсэбэпынут яфӏэгъэщӏэгъуэну. Тхьэм уригъэхъулӏэ, Хьэсин, мыбыкӏэ дыӏэбэнщи, адэжынэ псалъэ хэту иджы зы псэлъафэ, адэжынэ гъащӏэ тегъэлъын, жи. Нтӏэ. Дунейм къытемыхьэу, дэкъузауэ, гугъу ехьу зыгуэр гъэпсэун. Иджы мыр, мыри фразеологиеращ, ауэ мыр хьэм мыпхуэдэ мыхьэнэ игъуэта жыпӏэу щытмэ. Адэжынэр гугъу ехьурауэ пӏэрэ? Сщӏэркъым, араӏэ жыхуэсӏэр, адэжынэр зыгуэркӏэ гугъу ехьу гу лъатауэрэ, хьэмэ мыр мыпхуэдэу мыхьэнэр къыщӏежьар сэ иджыпсту си дежкӏэ гурыӏуэгъуакъым. Ауэ аргуэрыжьщи, а дызэплъа тхыгъэхэм мыпхуэдэ мыхьэнэ иӏэущ зэрыхэтыр. Упсэу, абдей дыкъыщыувыӏэн, Борис, уэри мыбы зы напэкӏуэцӏ ныкъуэ деплъауэра иджыри модиз псалъэ гъэщӏэгъуэн, псэлъафэ гъэщӏэгъуэн куэд дыхокӏ. Мыбы и кӏыхьагъкӏэ уриплъу щытмэ, уи адыгэбзэм лъэщу зиузэщӏынущ мы тхылъым. Уеджэмэ, мыбы гупсэхуу убгъэдэсым. Си гугъэмкӏэ-тӏэ, апхуэдэ мурад зыщӏым дежкӏэ мы тхылъыр сэбэп хъуну си гугъэ. Упсэу. Мыкӏэ мы тхылъым тӏэкӏу дыкъыхэӏэбыкӏынщи, иужьрей упщӏэхэм языхэзу сыноупщӏынщ. Къапщтэмэ, упщӏэм и жэуап ныкъуэр зэхэтха, мы тхылъым адэкӏэ сыт къыкӏэлъыкӏуэнур жысӏати, урыс-адыгэ псалъалъэшхуэ вгъэхьэзырыр жыпӏа. Абы и щӏыӏуж иджыри, Борис, нобэ зыгуэр фелэжьу, дяпэкӏэ дунейм къытехьэн хуейуэ зыгуэр лэжьыгъэ щыӏэ? Мис иджы Синонимхэм я псалъалъэ жыдоӏэри, апхуэдэ синоним псалъалъи нэдгъэблэгъа. Ар етӏанэгъэ къыдэкӏыну хуейщ. Ар икӏи синоним псалъалъэ кӏэщӏ цӏыкӏуурэ зы-тӏу къыдэкӏауэ щыӏэщ, ауэ дэ апхуэдэ къулеигъэу диӏэр псори къызэщӏикъуэу иджыри къэс апхуэдэ псалъалъэ ин диӏакъыми, иджы арикӏ дэ ди секторым илъэс зыщыплӏ хъуауэ йолэжь, негъэблагъэ. Етӏанэгъэ Алыхьым жиӏэмэ къыдэкӏынущ. Ари ди бзэм и къулеягъым щыщщ. Зэпымыууэ а зы а зы мыхьэнэ къэпӏуэтэн щхьэ а зы псалъэр зэпымыу къытумыгъэзэжу, абы гуэгъу къыхуэхъу адрей псалъэхэри апхуэдэурэ къыхэбгъэхьу щытмэ, бзэр щӏэщыгъуэ зыщӏхэм щыщщ ари. Ари сэбэп хъун тхылъ си гугъэмкӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ иджыри дызэлэжьыр жыпӏэу щытмэ, грамматикэ. Академическая грамматикэ жыхуиӏэм хуэдэ, ари нэгъабэ къыщӏэддзауэращ, иджы мы гъэм илъэс етӏуанэ хъуауэ долэжь. Академическая грамматикэ дэ диӏэкъэ, япэм къыдэкӏауэ жызыӏэн щыӏэщ, диӏэщ, ауэ мыр абыхэм къызэрыщхьэщыкӏыр мы академическая грамматикэр Дэ зэрыттхыр урысыбзэкъым, адыгэбзэщ. Иджы ар апхуэдэу тщӏыуэ щытмэ, еджапӏэ ирехъу, школ ирехъу, итӏанэ мыдрей институт, университет ирехъу, сыт ирехъуи, иджыпсту а урысыбзэкӏэ щыӏэ грамматикэхэр нэхърэ мис мы адыгэбзэм къигъэзэгъа грамматикэр абыхэм нэхъ щӏэгъэкъуэн яхуэхъуну къэтлъытэри, ар планым хэдгъэхьауэ абы долэжь. Иджы ари апхуэдэу занщӏэу тыншу зэфӏэкӏын ӏуэхукъым, щӏызэфӏэмыкӏыр ди бзэр абы хуэкъутауэ сыткӏи ауэдэу наукэ ӏуэхум щӏа ауэдэу щыткъым. Бзэщӏэныгъэра сэ иджыпсту зи гугъу сщӏыр. Хуэкъутауэ щӏыщымытыр псом япэу мис а грамматикэм и терминхэр дэ ди бзэм къигъэщӏыжауэ иджыри къэс дызэримыӏэра. Аращи, мис псори школым дыщеджар, адыгэбзэ щаджкӏэ. Псалъэм папщӏэ, наречие жаӏэ, псалъэм папщӏэ, междометие жаӏэ, псалъэм папщӏэ, глагол жаӏэ, мыдэкӏэ частицэ жаӏэ. Ар иджы морфологие щаджым дей мыдэкӏэ синтаксисым дыкъэӏэбэнкӏи абы зэрыщыту зы къэмынэ нэгъуэщӏыбзэм къыхэтха ӏуэхущ. Подлежащее, сказуемое, дополнение, определение. Иджыпсту куэд дыдэ къысхуебжэкӏыну сэ ахуэдэу. Иджы а къомыр хэту адыгэбзэкӏэ грамматикэ стхащ жыпӏэмэ, ар адыгэбзэ хъуркъым. Абы и ӏэмалыр сыт? Ахуэдэ терминхэр дэ ди бзэм къигъэщӏыжауэ диӏэн хуей. Арати, сэ си пщэ дэслъхьэжщ ари-щэ, апхуэдэ псалъалъэ зыхэслъхьауэ, иджыпсту ари къыдэзгъэкӏыну яужь ситщ, ауэ мы грамматикэм елэжьхэм зэкӏэ мис а электрон вариант жыхуиӏэм хуэдэ яхуэзгуэшауэ, мис а фӏэщыгъэцӏэхэр мы грамматикэ ятхым хагъэхьэ. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏи, абы и лъэныкъуэкӏи а грамматикэр япэм щыӏахэм къызэрыщхьэщыкӏынур, и бзэр нэхъ адыгэбзэу зэрыщытынур, мис ар япэ дыдэу. Мис ахэр иджыпсту нэхъ тегъэщӏауэ дызэлэжьыр, къызэщӏэпкъуэу жыпӏэу щытмэ, дэ ди секторыр егъэджыныгъэ ӏуэхум пыщӏакъым. Дэ научный институт щыжаӏэкӏэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, наукэ и лъэныкъуэкӏэ бзэм делэжьын хуейуэращ, ауэ зэи дэ мис а егъэджэн, адыгэбзэм егъэджын ӏуэхуми зэ и лъэныкъуэкӏэ дыкъыхуеплъэкӏыу дыщысакъым. Ар дапщэщикӏ гулъытэ зыхуэтщӏ ӏуэхущ. Мис мыбы ипэ иту псалъалъэ зыбжанэ дэ ди секторым щылажьэхэм я ӏэдакъэ къыщӏэкӏауэ, еджапӏэхэм щхьэкӏэ Абы хуэгъэзауэ мис а синоним псалъалъэ кӏэщӏ цӏыкӏури къыдэдгъэкӏа, фразеологие псалъалъэ къыдэдгъэкӏа, итӏанэ урыс-адыгэ псалъалъи ари учебный словарь жаӏэ. Апхуэди къыдэдгъэкӏауэ щыӏэ. Абы и лъэныкъуэкӏэ мис апхуэдэу еджапӏэхэм ар курыт еджапӏи ирехъу, ар еджапӏэищхьи ирехъу, абыхэм щӏэгъэкъуэн дызэрыхуэхъуным дапщэщи дыпылъщ. Фӏы дыдэщ, Борис. Иужьрей упщӏэу мы нэтыным ипкъ иткӏэ ди уэршэрэгъухэм ест хабзэр мы тхылъ ды нобэ дызытепсэлъыхьыр дэнэ къыщащэху, дэнэ къыщагъуэт хъуну жысӏуращи, сызэрыщыгъуазэмкӏэ мы тхылъыр ӏуащхьэмахуэ тхылъ тедзапӏэм ноби щащэ, аракъэ? Иджыри щӏэлъщ, да, мис а мо Эльбрус тхылъ тедзапӏэ-тӏэ ӏуащхьэмахуэр Абы и бгъумкӏэ езым я тхылъ тыкуэн цӏыкӏу къыхэтщи, зымыщӏэхэм щхьа жысӏэуращ, Головко и урамым. Мис абы щӏыхьэмэ, мы тхылъыр абы къыщагъуэтыну. Икӏи уасэкӏи егъэлеякъым, икӏи. И уасэкӏи абы нэхъ уасэ езэгъырабгъу тхылъым иӏэу щащэ нэгъуэщӏ зыри къыбгъуэтынукъым. Уэрей пэжым. Аращи, ӏуащхьэмахуэ тхылъ тедзапӏэм нобэ ди цӏыхухэр кӏуэуэ щытмэ. Ягъуэтынущ, ягъуэтынущ мызыгъуэгукӏэ. Замыгъэгувэмэ. Тӏэ. Борис, уэрей нэху щыху дыуэршэрми къэтпсэлъын къэдгъуэтыну къысщохъум, ауэ нобэкӏэ ара хъунщ. Жьыщхьэ махуэ ухъу бжесӏэну сыхуейт. Ди япэ илъэс куэдкӏэ мис мыуэду лъэпкъым щхьэ, жылэм щхьэкӏэ ӏуэху дахэ куэд пхуэлэжьу, уи узыншагъэкӏи, уи акъылкӏи, уи щӏэныгъэкӏи абы упэлъэщу. Тхьэм ди япэ илъэс куэдкӏэ уригъэт. Упсэу, гъащӏэ кӏыхь ухъу. Нобэ къыдэплъагъуами, фӏэхъус фызохыж, фӏыкӏэ дызэхузэ.